Wi tid i d-ittwalin TQ5, ad nawi i tikkelt nniḍen ameslay ɣef temsalt n Salman Rushdie, amaru amarikani abriṭani i yeksan iẓuran d ahendi n Lhend. Mazal ameslay yettkemmil fell-as, ahat tura nesla belli ad d-ittuɣal ar tudert, d ayen igerrzen. Nebɣa ad nawi ameslay tikkelt-a akked yiwen imeɣri nniḍen i yeɣran Les Versets sataniques i d-iffɣen di 88, akka i d-nenna di tedwilt-nni i nesɛedda akked Ɛli Daḥilas, d akken di 89, Ayatollah Khomeini i yeṭṭfen adabu n Iran si 79 s tegrawla tislamit n Iran, isuffeɣ-d fell-as lfetwa, anda i d-nenna asmi akken d akken mi d-isuffeɣ lfetwa-nni i wakken ad t-nɣen, avec une compensation financière, kra n wagguren kan yemmut Khomeini, ha? Wigad ur neẓri ara. Donc, isem-is, mazal ameslay yettkemmil fell-as, sakin wwiɣ-awen-d anebgi i d-twalam yakan, Mass n Ɛelliwi, i yeksan taɣuri nniḍen ɣef udlis-agi n Salman Rushdie, Les Versets sataniques. Ad s-iniɣ i Massen, azul fell-ak. Azul a Racid. Azul fell-awen. A Massen, Ɛli Daḥilas yenna-k d akken Rushdie, adlis-ines mi t-iɣra, ma t-id-iniɣ s tṛumit, am win iǧelliben seg uyaziḍ ar uɣyul, du coq à l'âne, ur tfehmeḍ acemma, ur d-iban wacemma, donc mačči d ayen isehlen ad ikemmel bnadem ad t-iɣer. A wi yufan ad d-tiniḍ, wissen ma la twufqeḍ tamuɣli-agi, neɣ ahat d aɣanib n tsekla, neɣ un style littéraire qui ur nessin ara aṭas, d acu d tamuɣli-inek a Massen? Ẓad a Racid, nekkini asmi d-yeffeɣ udlis-agi, Les Versets sataniques, lliɣ meẓẓiyeɣ, lliɣ deg tmurt. Nesla yis belli teffeɣ-d tektabt, Les Versets sataniques, taktabt n cciṭan. Llan kra deg tmurt, qqaren-ak Demyaṭi, Demyaṭi-agi-nni, ma wid ur neẓri ara d acu-t, d taktabt n cciṭan, dinna ɣer-neɣ. Qqaren-ak tella tektabt n cciṭan, la tṣurtin n cciṭan, ma ad tt-teɣreḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ des miracles, tzemreḍ. Donc, acu, kini bɣiɣ meḥsub ad nuɣal ad nerr iman-nneɣ akken ma nella ar teswiɛt. C'est-à-dire, lliɣ nekkini selleɣ s tektabt-agi-nni, sliɣ s le titre-ines, win i tt-yuran neɣ amyaru, d acu, sɛiɣ ur tt-nesɛi ara. Ou on n'avait pas la possibilité de la lire. Ma ur nesɛi ara ttawil amek ad tt-nɣer. Tin ɣer-s, ma txemmeḍ, yeɛni, ma txemmeḍ tamuɣli-inek, tesbeɛdeḍ, ad d-tafeḍ akken waḥed amelyar medden i yellan akk sur terre, deg lqaɛa, ur sɛin ara, ils n'avaient pas aucun accès au roman. Ur yettnuzu la deg Lezzayer, la deg l'Irak, la deg l'Iran, la deg, ça veut dire, acu lmeɛna-s? Teffeɣ-d tektabt, mbeɛd teffeɣ-d fell-as lfetwa, lɣaci, ils l'ont condamné. Ur t-ɣrin ara, ur ẓrin même pas d acu yellan daxel. Oui, taktabt-nni, elle a fait peur i lɣaci, lɣaci heddren, même lɛibad ur nessin ad ɣren, heddren fell-as. Voilà, à peu près le contexte. Nekk, amek i t-ɣriɣ nekkini taktabt-agi n Salman Rushdie, ɣriɣ-tt asmi wwḍeɣ ɣer Fransa, en 2004 neɣ 2005. Ça fait quand même un certain temps i t-ɣriɣ akkagi. Donc, asmi t-ɣriɣ nekkini, ruḥeɣ wwiɣ-t-id, plus exactement dans une bibliothèque, hein. Wwiɣ-t-id, akka k-d-iniɣ, la première fois mi t-ɣriɣ aussi, j'ai été déçu. Xaṭer nekkini ttṛaǧuɣ ad afeɣ taktabt am Lqurɛan, à peu près, am le Coran, yella llan des versets, la tṣurtin n cciṭan. C'est naïf, hein. Tmuɣli meḥsub d nni, asmi t-ɣriɣ, effectivement, walaɣ belli tamezwarut sɛiɣ roman. Xaṭer ilaq lɣaci, ilaq mi ara walin d acu le genre littéraire, neɣ d acu le type n tektabt, Ilaq ad qqimen kan din. Ur ilaq ara yiwen ad, nekkni, effectivement, ur nxeddem ara lxilaf, ur nexdim ara lxilaf nekkini, mais aṭas n lɛibad ur xdimen ara lxilaf gar taktabt, neɣ une fiction, neɣ un roman, akked winat, akked un traité philosophique, neɣ un livre de science, neɣ un livre de religion, et cetera. Donc, asmi t-ɣriɣ, effectivement, j'ai été déçu. Ayɣer? Axaṭer, si ma telliḍ taktabt-agi-nni, ad tafeḍ belli tamezwarut, c'est un roman, iḥekku-d taqsiṭ qui n'a rien à voir avec la vie n Muḥemmed, neɣ le prophète, neɣ, iḥekku-d taqsiṭ n sin, d'un attentat i sxedmen yiwen l'avion, ddan deg-s sin Ihendiyen, ddan deg-s aṭas n lɣaci, mmuten irkul, sauf sin Ihendiyen-agi-nni, sin les Indiens, Lhend, ɣlin-d deg yigenni, mais menɛen, ɣlin-d ɣef yiwet la plage, ɣlin-d selken. Donc, taktabt-agi n Salman Rushdie tḥekku-d, tettabaɛ taqsiṭ n sin les personnages-agi, udmawen-agi-nni i d-yeɣlin la Grande-Bretagne, l'Angleterre, ar tmurt n Legliz, selken, umbeɛd itabaɛ-iten. Kra n wayen i d-iḥekku udlis-agi-nni, itabaɛ les personnages-agi. Ça veut dire, tikwal les hallucinations, tikwal d ayen ttxemmimen, y compris ma taweḍ ar taluft-agi-nni, les versets sataniques. Ça veut dire, ilaq ara ad fehmen lɣaci belli winat, Salman Rushdie, taqsiṭ i d-yeḥka. Netta s timmad-is yenna-yak nekk ḥkiɣ-d, ketbeɣ taktabt ɣef Londres. Ketbeɣ-tt ɣef temdint n Londres. Nekk yufa-d iman-is wwin-t ar wanda nniḍen. Donc, voilà. Adlis, c'est un roman. Bien sûr, xaṭer ma tkecmeḍ ar daxel, simmal tleḥḥuḍ daxel le roman-nni, simmal tafeḍ ihedder-d ɣef wayen nniḍen. Ihedder-d ɣef l'immigration, ɣef le racisme. Xaṭer les personnages-agi-nni, yiwen deg-sen yebɣa ad yuɣal, yebɣa ad yesfeḍ akk lǧerra n laṣel-is, ad yuɣal c'est un Anglais. Mais d acu, il est rejeté. Il est rejeté par la société britannique, acuɣer? Axaṭer ini n wudem-is yettemcabi ara les Anglais. Yiwen deg-sen, xas akken yesɛa lekwaɣeḍ, la citoyenneté britannique, mais il est rejeté. Donc, c'est un roman, taqsiṭ, taqsiṭ-agi tettawi-d, kif akken tfehmeḍ, tettawi-d ɣef la morale, ɣef l'immigration, ɣef l'interculturalité, amek yiwen ad iruḥen deg tmurt-agi n yinselmen, neɣ quelle que soit tamurt-agi d-iruḥ. Mačči weḥd-s i d-yettruḥu, ma d-nimigré akka tura, akka tura nekkni aql-aɣ deg Kanada, mačči physiquement kan i d-nimigré ar dagi, newwi-d yid-neɣ akk, newwi-d taqbaylit, newwi-d les peurs-nneɣ, newwi-d les hallucinations-nneɣ, newwi-d kra n wayen nesɛa, kra n wayen nesɛa deg yidles-nneɣ, la mémoire-nneɣ akk newwi-tt-id ar dagi. A Massen, donc, ihi, ma fehmeɣ, akken i t-id-nniɣ di tedwilt-nni, Muḥemmed Ɛli, Ɛli Dḥilas, yenna-t-id netta s yiman-is, d akken adlis-agi yesɛa setta ixfan, neɣ neuf chapitres, i d-yettmeslayen, wačči tenniḍ-t-id, yebda-d ahat si l'accident-nni n tmesrifegt n Air India i d-yeḍran di 85, dɣa iruḥ yemmeslay-d ɣef les émeutes de Brixton i d-yeḍran gar 81 d 85, ihder-d daɣen ɣef yiwen unaẓur akken n ssinima, Amitabh Bachchan, yella-d akken yiwen n l'accident di le tournage i d-yeḍran di 82. Daɣen yemmeslay-d ɣef la noyade tragique i d-yeḍran di 83, acku llan les adeptes n cciɛa, yiwen n cciɛi akken i sen-nnan belli ad truḥem ar lebḥer ad yeldi ad tɛeddim, umnen-t dɣa ruḥen, dɣa ǧǧan-asen teḍru am tinna n Musa. Akken daɣen yemmeslay-d ɣef les références biographiques-ines netta s timmad-is Salman Rushdie, d amek i d-ihder daɣen sin ixfan kiki, ladɣa win i d-yemmeslay ɣef tegrawla n Iran di 79, iwet-d deg-s leqseḥ, yenna-k aṭas i iɛeṭṭel deg-s, d annect-nni i yeǧǧan ahat Xumayni yexdem-d lfetwa-agi, ahat mi d-iwet deg udabu-ines. Di taggara, imeslay-d daɣen ɣef Muḥemmed, les versets-agi sataniques, imi yefka azwel, ɣas ulamma mačči d netta i yeṭṭfen ixef ameqqran. Donc, ihi, est-ce que ma nezmer ad d-nini c'est des nouvelles, yeɛni yettruḥu d'un sujet à l'autre, ur nezmer ad d-nini d amud n tullisin, neɣ akka? Mačči, ad k-d-iniɣ d taqsiṭ, axaṭer une œuvre d'art. Une œuvre d'art, am akka ddmeḍ, deg umedya, ddmeḍ iṭabluten, tiklutin n Picasso. Ad twaliḍ amek tikwal, llan kra les tableaux xedm-iten, ad s-tiniḍ ur yessin ara ad idisini. D ṣṣeḥ. Mais ma teṭṭfeḍ wid yessnen d acu d taklut, ad k-d-isfehmen akin acuɣer tura dans le monde entier, on s'intéresse à l'art primaire, l'art premier des Premières Nations africaines. Amek i ttdisinin, même amek ttdisinin igerdan, amek ttdisinin igerdan, yuɣal c'est une mode, yuɣal il y a un intérêt pour ça. Donc, tura mačči f la peinture, yeɛni, fi ilaq ad nefk awal. D acu, adlis-agi-nni, adlis neɣ une œuvre d'art, d win ad tt-yeɣren, ara s-yefken daɣen le sens, ara s-yefken lmeɛna. Netta yura-d kra, tzemreḍ ad tfehmeḍ belli ccɣel tullizin, neɣ ccɣel teqsiḍin, mais d acu, il y a toujours, il y a forcément un dénominateur commun gar teqsiḍin-nni irkelli. U d win ad tt-yeɣren, ad s-yefken, yerna tagi d la littérature, c'est une co-construction de sens. Ur zmireḍ ara kečč, xaṭer nekkni, ma chaque fois ad yili akin d acu yebɣa ad d-yini wihin, d acu yebɣa ad d-yini, acu le message et tout. Il y a pas forcément de message. Deg lfen, neɣ ama deg l'art, ama deg la littérature, il y a pas forcément un message. Tikwal le message, mkul yiwen ad t-iɣer, ad t-yefhem akken i s-yehwa. D acu kan, mi d-thedreḍ ɣef Lxumayni et tout, Rushdie, mačči d, effectivement, le personnage, yiwen, le personnage-ines, il fait référence, et il a inspiré Lxumayni. Mais ur d-yenni ara belli Lxumayni, ur d-yewwit ara srid s leqseḥ. Tfehmeḍ, yeḥka-d, il a caricaturé, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, Lxumayni, mais c'est dans le cadre de la fiction. Même Muḥemmed, même f le prophète n yinselmen, ur t-id-yebdir ara belli d netta, mačči d ssira-ines i yexdem, mačči d la biographie. Mačči d la biographie, et puis tura, ma d-hedreḍ ɣef les versets sataniques-agi, waḥed snat neɣ tlata les pages, neɣ ma rebɛa les pages, cfiɣ ara mliḥ, aṭas-agi i t-ɣriɣ, i k-id-yemmeslay ɣef annect-agi. Umbeɛd, taluft-agi, les versets sataniques, ayɣer texdem, nniɣ-ak-id, d isem-agi yakan i balak i yerwin lɣaci. Xaṭer lɣaci ur ɣrin ara taktabt-agi, ils ont fait le lien gar Salman Rushdie yeḥka-d, il s'est inspiré de yiwet teqsiṭ teḍra ɣer yinselmen, teḍra deg ddin, hedren fell-as Ṭabari, aṭas i d-hedren fell-as. Taqsiṭ n wasmi nnbi neɣ le prophète yeffeɣ, am akken-nni, yiwet deg ṣṣurat-nni-ines, d cciṭan i s-tt-id-ixedmen, i s-tt-id-yemlan ɣer umeẓẓuɣ-is. Mbeɛd i yuɣal kksen-tt. D ayen yellan deg umezruy n yinselmen, mbeɛd llan wid i k-yeqqaren ur d-yeḍri wannect-agi, kksen-t. Mais tella tagi, l'histoire-agi des versets sataniques, i, à un moment donné, Muḥemmed yebɣa ad steɛṛfen yis Qurayc, yebɣa ad amnen yis Qurayc, ad amnen s le monothéisme, netta yemsefham yid-sen, yexdem un deal belli nutni ad amnen aseggas s nnbi, s Allah, netta ad yamen s Alaw Lɛuzza-nni, d les trois-nni, aseggas nniḍen. Mbeɛd qqaren-ak iruḥ-d Ǧibril, yenna-as-d wagi d cciṭan i s-id-yennan. Donc, tagi d taqsiṭ. Donc, Massen, ma fehmeɣ, les versets 19 ar 19 arma 22 n yixef mu qqaren étoile neɣ nnejm, tigri i d-iffɣen akkenni, ad twalim akka tura di l'écran, dɣa d ṣṣeḥ llant, d acu kan, Ǧibril yenna-as belli ur ttamnet ara layat-agi, belli n cciṭan, akka. Heddreɣ-ak-d ɣef teqsiṭ, ɣef wayen ɣriɣ, c'est-à-dire ur lliɣ ara, je suis pas un expert deg ccɣel-agi, ur t-nɣizeɣ ara s tmuɣli tameqqrant, yeɛni, mais tagi ḥekkun-tt-id, même deg tektabin n ddin, deg inselmen, illa tagi, illa le passage-agi-nni, u ma teɣreḍ meḥsub, axaṭer tura ddin-agi, ddin tikwal, on le soustrait à l'histoire. Netta lukan ad teɣreḍ, ad tetbeɛḍ les savants-agi inselmen, qqaren-ak à un moment donné, même nutni qqaren-ak nettamen, yella le monothéisme dans l'Arabie depuis X temps. Qqaren-ak même les divinités-nni, nnan-ak ce sont des intermédiaires, akka i ɣ-sḥefḍen nekkni. Ce sont des intermédiaires pour atteindre Dieu. Donc, netta, bien sûr, ihḍer-d ɣef annect-agi, mais c'est à partir de là il y a eu l'amalgame-agi, ukini, llan wid mi sliɣ, nekk mačči d nekkini, mais llan wid mi sliɣ belli d Khomeini, mačči tamezwarut, il y avait un acte politique deg wayen i yexdem. Donc, tamezwarut, lawan-nni yettwaɛzel Khomeini akked Cciɛa, ttwaɛezlen, donc il voulait sortir de, c'est-à-dire, il voulait apparaître comme le défenseur de l'islam, donc yexdem-d lfetwa-nni. Tis snat, f wayen d-qqaren kra, tis snat, le personnage-nni, c'est vrai qu'il a caricaturé le Khomeini, parce que le Khomeini, acu yexdem le Khomeini, aql-i ad yuɣal ar umezruy-ines, amek l'Iran tetteddu, tuɣal d tamurt yetqeddmen, tamurt progressiste, iruḥ-d, yerẓa kullec, yerra-ten ar deffir s 15 neɣ balak 15 siècles. Voilà. D acu meḥsub ixef n wawal, ixef n wawal, c'est un roman, d taqsiṭ. Ma ak-d-iḥku yiwen taqsiṭ, ur s-qqar ara, tzemreḍ ad s-tiniḍ belli aql-ik, c'est un livre d'histoire i d-txedmeḍ. Quand même, bac ad neddu deg wawal n Ɛli Dḥilas, yenna-k belli il se demande ayen akka, des 500 pages, 500 isebtar n wedlis, llan kra, yiwen neɣ sin akken i t-id-neǧǧin, ma di xemsa balak, i d-ihedṛen ɣef les versets-nni, neɣ ɣef ciṭṭaḥ n ubruy n tmeddurt n Muḥemmed, armi ur ixtar ara, par exemple, les événements de Brixton, l'attentat, neɣ le piratage de l'avion Air Canada, Air India. Pourquoi ur ixtar ara azwel am akka, ad yekfu uɣbel? Ayen akka, netta daɣen iruḥ alamma d ixef aneggaru, amecṭuḥ, les versets sataniques, ad tafeḍ ixdem-itt exprès pour semer la provocation, neɣ amek? La polémique. La polémique. Ki werri-d Rebbi, ixtar isem-agi-nni, c'est une métaphore. Que les versets sataniques, am akka tesxelḍeḍ leḥlal d leḥram. C'est-à-dire, d annect-agi yebɣa ad d-yini à travers taktabt-agi-ines. Ulac une morale, toute morale est relative. Ayen yelhan deg zzman-agi-nneɣ, yezmer lḥal ad d-taweḍ teswiɛt, ad yuɣal diri-t. Ayen d-yettbinin d le bien dans une société, tezmer di société nniḍen ad d-yettbin c'est un mal. Oui, d annect-agi, le verset satanique, verset, dans tasuret, c'est quelque chose de, zeɛma, qui relève de Dieu. Le Satan, c'est le contraire de, mais lɛebd ma yessexdem cwiya leɛqel-is, ça veut dire, ma yeẓẓel ciṭuḥ tamuɣli, ad d-tafeḍ même le Satan, même le diable, dans tout système religieux, il est central. Ur tezmireḍ ad imaginer Dieu sans imaginer Satan. Xaṭer ma ulac le mal, ma ulac le mal, ur tezmireḍ ad imaginer le bien. Alamma tessneḍ d acu i d lḥamu, ad teẓreḍ d acu i d tasmuḍi. C'est-à-dire, akka i tleḥḥu ddunit. Akka i tetteddu, le bien et le mal, ils sont relatifs. La morale aussi, elle est relative. Ayen yelhan ar yinselmen, ahat ar wiyaḍ nniḍen diri-t, et vice versa. Dagi fi cukta yextar-d awal-agi verset satanique, ça veut dire, lɛebd aussi, il est perdu. Lɛebd, il est perdu, anda iruḥ, ur yettaf ara iman-is, aql-aɣ nekkni nettɛici deg-s. Anda truḥeḍ, ur tettafeḍ ara iman-ik. Llan lɛibad ttɛicin deg tmurt. Bɣan ad ffɣen. Ur ufin ara iman-nsen deg tmurt, llan wid d-iruḥen ar lɣerba, neɣ ar tmurt nniḍen. Bɣan ad uɣalen, mi ur zmiren ara, neɣ ur sɛin ara lkuraj, neɣ, lɛebd, il est perdu. C'est l'absurdité n Camus. Lɛebd, quelque part, il se cherche tout le temps. L'identité. Ihedder-d, ungal-agi ihedder-d ɣef l'identité, ɣef tnekkit. On est en perpétuelle recherche de notre identité. Mačči kan nekkni s Imaziɣen neɣ s Leqbayel, akk lɛibad akken ma llan deg lqaɛa, ils sont à la recherche d'une identité. Ma twalaḍ yiwen deg, c'est un Canadien, yexḍa akk, ur yesɛi ara des origines musulmanes. Mais tafeḍ yekrazi, il a écrasé un policier s ṭumubil parce que yeqqar kra n lfetwa sur Internet. Est-ce que c'est pas un problème identitaire, wagi? Lɛebd, il cherche à donner du sens à sa vie. Que ce soit ɣer-neɣ nekkni, neɣ ɣer wiyaḍ, neɣ ɣer, à toutes les époques aussi. Kiki twala, yeɛni, zeɛma tesɛiḍ asteqsi nniḍen, Racid? Nekfa-t-id, axaṭer ur nɛeṭṭel aṭas ɣef wigad i ɣ-d-yettwalin, bɣiɣ kan ad nẓer tamuɣli nniḍen n win yeɣran kra adlis-agi, Les Versets sataniques, yemgaraden ɣef tmuɣli n win i d-nebgin amezwaru, Ɛli Ḥilas. Nekfa-t-id, yeɛni, nwala belli, akka i t-id-yenna Massen, d ungal, ilaq ad teɣrem, c'est une œuvre artistique, donc yettruḥu d'un sujet à l'autre. Ahat yukun ad teɣreḍ dans sa globalité, ad tafeḍ yella wayen yeffren, ur t-neẓri ara. Yefka-d amedya n Picasso, tikwal ma twaliḍ Picasso, mi ixeddem taklut-ines, tessiniḍ d acu akka, acu i ixeddem akka, yesserwat waki, netta, wigad i yessnen mačči d aserwet. Donc, ihi, d taki d taɣuri n Massen Ɛliwi, uma iniɣ tanemmirt-ik, ma yella win tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ kan, neɣ ma ulac, ad nekfu tadwilt-agi, neɣ, Massen. Tanemmirt a Racid ɣef leqdic i txeddmeḍ, d ayen yelhan. Kas ad d-rnuɣ kan yiwet n tɣawsa, une œuvre d'art, neɣ un roman. Mačči, c'est pas, ur ilaq ara ad t-nettwali amzun akken ce sont des réponses à toutes nos questions. Bien au contraire, ce sont d'autres questions nniḍen, des points de départ, de débat, taɣect, ama d taɣect, ama d tizlit, ama d ungal, d aftaḥ ad yefteḥ yis win yettarun, ara yeldi yis le débat, i wakken lɣaci ad xemmen, i wakken ad d-inin acu ttxemmimen. D ayagi, tanemmirt a Racid. Akka, akka, a Massen, askasi dima yelha, ambaddal n tektiwin dima yettawi-d nnfeɛ, d akka i t-id-yenna lemtel afransis, de la discussion jaillit la lumière, isya nemlil di tmawen nniḍen, di tsental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.